Sing modern Christian sungsani borok tabuk khlai tongmahai singbo kise misa mak khlaine nyo tabuk tongthogya hinke bufru tongthoknai tamongnani sungsani rasa mungrok bai sini kaila bariwo kise misa rasap ka hinkele masa ka hinkele aw tongthokdi masadi abonini se buiniya abonini bepar phiaba soi tongthokmung a kaila barni salo simiya abongkha paithak saljora nukhung kaham ongui tongthogui thangnani abo sungsani rangbai naithokma bai sungsani tongthok sathok bai tongi thangnai hini kha kawi ta tongdi gobangma borokno bebak tongibo khaksama kuri tongo abo boro mannai bayang naithogi mannai hinke abo kaitor ria hinke kebo phano manya abo bebak kubui kaitoni arose mannai aboni bagai nini kaila bari kathar kaila bari de abo bebak kaitoni buskango tongui sakkiriwi nukhung kharijak made kaitor de nini nukhungno snam kaitor de nini logisongno nini thani tubui phai kaitoni thani suri uide nini nukhung sengjak ihi hinke kokurui ningje musung khlaimano aborokno ning khlaibo mano khulumui mano rasaboi mano masaibo mano ningei mano bebakno khlaimano arowani tei mungsa kok sajaknai kuri phiaba ihi hinke kisabatha gradi wanchu gradi ning kisi sapano sae khlai tongkhe wanchuk jangnai tongo sini kathar elambago singno tamosa Romans chapter 12 verses 1 and 2 abo baino takhogrok kaitor singno belai khe maya sawi tongma bai ang norokno okok sajawo khajani takhok tei buhuk song kaitor singno je maya sakha abongkha divine grace sing sugya tongma se sing morkeo klaiei bolbrum burni bagai horni kunlo khamui tongnani bagai himi tongmase phiaba kaitor singno maya sawi sini joto sayano kholobi rikha susawi rikha Jishu Christ theibai akokno muitoman khe kaitono kari sini tei mungsapano kurui kaitoro simise sini tongthokjaknai tongo tei mungsapano kurui kaitor singno maya sesa khangke sungsani tei mungsapano sing khaberana senangya abon bagino Paul okokno sio kaiton thani puntok rathari ya farmahai norok kathangaino sakno kaitoni thani yafardi belaikno srai puntokno singjapuro yafaro abo pura yafaro bokorni simi yathek abote saka te bisingo joto abo kaitoni aboni bagai nini o kaila bariwo ningjapuro sakno yafarjak se hinke kaitono se pura yafarjak hingkangke a nini bisingni o bukhabo kaiton thanino yafarjak nini o bukhase kaiton thani pura yafarjak hinke sungsani tei kubun jagao nini o bukha bahaike thang bahaike sungsani kubun jagao ba kha berawi a sungsani tongthok sathago buljagoi thangnani musung belaikeno srai se ning jodi kaitono yafarjakno hinke ning pura sakno puntok yafarjakno hinke nini o bukha sudase sungsani tongthok mungo thangna musunglak tamni hinba abo bebak kaitono yafarjak abo bebak kaitoni phiaba kaitono yafarjak tei sing kubun jagao yafari khangkele abo kaitoni ongma klaya sakno soi ke kaitono yafarmani klaya abon bagai sing sikon kokno khanangai wanchungnani nango tamni hinba soitan jepuro hobana aro phayo bo mungsaungya hinise sawo thigo baikeno sing joto jagao no mungsaungya hmpano aro bebakno ongoi thango abon bagai khanangai wanchukjak thai tongo ning kaiton thani puntok rathate yafarmahai yafarjak de tomongno ning kaiton thani puntok rathate ratharei yafarjakno hinke nini pura abo kaitoni thaniose nini tongthongmung kaiton thaniose nini khatungmung kaiton arose bebak ning khatungui tongnai sungsani tei mungsao phanuya buita mohin hinya abono ning naiglak kaitono tui simise ning tongthongnai kaitono simise ning khusi khlanya bagai khatungui tongnai abon bagai bini yago yafarjakna teikhe phia bobai hamjana teikhe sakno yafardi belaikno srai kaiton thanio kaitoni yago se yafarjakna teikhe te kaitor hamjana teikhe se sakno yafardi hini sao sing joto thayono kaitono yafarjak hingkhe sini o kathar kaila bariwo kaitono kari te mungsapano tongthaise kri sungsani tei mungsa maniyobo tongthoknani abo kaiton thani yafarjakni sinyo ongoi semanya abon bagai belaikhe srai sayongna nango omose soini surimung omahaike se norok suri thai khajani takhokte bhuksong omose soini surimung sing bahaike surina hingkake sini girjao thangi simi surimaniya sing nogo tongphrobo pura kaitono yafarei kaitono kiriwi
kaiton thaniu joto khatungui sing kri haike pholao bigrangui pura kaiton naro se sing naharima tongnai tongthong mungong thun khatung mungong thun bebak phiaba sing je phrubo kaitor bai kiringjak thayo je phrubo sungsani tomung samu bai gadalui thangmani nugo aphruke singmung phayo singba tamo kaiton thani soike suri uje tong Paul haino hai sawo osungsani tomung samu bai ta tongdi belai srai srai osungsani tomung samu bai kisapano ta tongdi hini sawo single hintringo anio kaile bariwo tongthoge hanke bahaike tongthoknai sungsani tomung samung kisisale ma khlanya nango hini sawo phiaba kathar elambago ningmung sapano sijak manglak je sungsani tomung samu bai kisapano tongoi mano hini oro bible srai srai osungsani tomung samu bai ta tongdi hini sawo aboni manento sing kaiton thani yafar sukjak borok aboni bagino sing sungsani tomung samu bai tongna nangya tamokhe kaitono norni bokha katal khlai riwi tomung katal tongdi hini sawo o bebakno tomung katal kaiton nogo katal khe asajaroni tomung o boni kaila bari obo sijaknai boni tomung samung obo sijaknai hake kaitor tamonai abonorok sawi manano boba kaham boba hamjak boba soi abo sawi manano khajani poito khlanyarok sing kaitoro tongoi kaitoni thanio sakno yafarui bobo kaham bobo soi boba kaitor sajak boba kaitor sajagya abo saimana nangya diba sing omahike tongkhangke bahike saimanai singba kaitini songjak sing kaitono surinai borok hini sungsani borok bahike saimanai aile sing sungsani borok no khusi khlanyam musungjago sungsani borok khusi ongthung hunui sungsani tomung bai tongui tongthok sathok bai tongui phunumani musungo abon bagai phari sing kaitono se khusi khlailayano kaitoni borok se ningba kaitoro tongino tongthok layano oko kaisa moitunardi sing je kaitono khulumui tongo bo saknangya ereng ereng kaitoriya bo belaikhano serious kaitor kaito je thayo singno hamari riwi rikha abote kubuni kebuni phano hamari nasenangya kaito singno tongthogui kaham ongthung hinui nukhung khawi se rikha aro sing tei kubuni mani bai tongthoknani nasenangya ongyakhe sing kaitono se borom riyawi tongma klainai bono se saknangya ongui tongmani klainai bahikele osungsani tongthok sathok bai kaitoni mung lobjangnai je thayo kaitono kitingui se panda sengjago je thayo kaitoni thani se sakiriwi panda sengjago abo pura kaitoni no ongna nango te kebuni phanuya kristono kitingui se ani nukhung hinkhe sungsani te kubunni kaila bari bai nini phelai mung tonglakdiba kaitor singno sainawi dofar kathar khlaika hinkhe nini nukhung saijak khakjak ongna nangyadiba bahikele sini kaitor bai kubunni phelaijakhe buinuknai 1 Peter chapter 2 verses 9 and 10 o tamosa oro sawo norokhe songjak bosong norok bugrani ojairok norok dofa kathar norok kaitini sakni borrok norok kaitini wana masingsa samorok no pirna bagi songjak kha bono norokno manakmani okhorui ani naithok singsa sawo phaide hini ringo belaikhno srai srai sing kaituni songjak borok se osungsani joto borok kaituni songjak borokya ningang tini saina jakha kaituni songjak borok ongnani bagui sing kaitorni osairok se sing tofa kathar ni saina jakha sing kaituni sakni borok se hini saw sing kebonia sing kaituni wanama singsa samorok boni kothoma gahamno pina bagui se sing songjago sing salsa manak mau himi tongmani morkeo klanyani bagui himi tongmani bobo sumsok bobo saya sing saimanja phiaba kaitoni a naithok singsa sawo sing phaikya kaitor singno ringma bai sing phaiman kha sing sokna himi tongo kaitor tongmani thayo sing thangi tongo khajani poito khlanyarok bujiakhe thangi naidi muslim rokni kaila bariwo borok bahaike boroni Allah no khulumlai te kubunni mungsaw pano khabera yawi tongthogui nukhung khalai aile borok kubui kaitono khulum yaphano se omahikeno ning thangi naidi sini kising song hindurokni kaila bari obo bahike borok borni motaino khulumlai borni sungsani je nangmani manirok bai sungsani ganrok bai tongthogui tong obono borokni thangi siringdi soi kaitono khulum yaphano se borok bahike borni matai baikhe kwrungui panda pujan simi paithak jora khlai tong ningle nini kaitono khulum tutui sungsani kubunni rasamung butubui phayo kubunni tongthong mung butubui phayo hinkhe ning bahaike saijak bosong
dopha kathar kaitini sakni borok ongui mannai bahai ke sing manakmani okhoroi ani naithok singsa sao phaide hine hinjaknai khajini tahaute bhuksong nini a kaila baribo kothoma gaham pirjaknai jaga ongui mano ning Jisu Kristoni kothoma gaham satanio sakki kaham ke riwi basawi phunugui mano oro sao agi norok kaituni borogya tabo khe norok kaituni borok ongbaikha salsa sing kaituni borogya tongmani kaituni borogya hingke ba kaituno kari sing jefano khlai tongui manmani tabo hingke sing kaituni borok ongkha ja musung sungsani borok jehai khlai sing khlai manliya tamni hinba sing songoi najak sai najak bosong agi norok kaitur bai khairok jagya tabo khe khairok jak baikha kaitur bai khairok jak borok bo bahai ke tongna nang borok bo nugui saimanthung chini oto mungsamu bai sing kaitur bai khairok jak borok hene omai ke se sing sengsaro sati haike som haike phunugui mannai parabui mannai kaitor norokno hamari khlaitun tinini o video kenobo dagarei yapari rijaknaiya kenobo hamya sanani bagaiya phiaba obo sakbai thang wansugui naike saimannai bobo kubui bobo ba tatal bobo ba soiya abon bagai o video no ang yaparo soi ke Kristo krakhe basa ui tokneroni bagai se phiaba baksa tongo rungkainiyo yathek rijak oborni bagai ang samaya obo forcefully kenobo rijaknaiya obo poito baisongo bebak poito baise o video joto Kristanoni bagaiya phiaba je soi ke kaitono tui serious rok o mahai Kristanoni thaneu se o video no angriwo kaitor norokno hamari khlaitun tei negative bongnani bagaiya positive bongna bagaise